Croeso nôl ato ni i'r rhan ola Prynhawn da ar ddydd Gwener. A ni nôl fan hyn yn y gegin. Nath yr amser trechu ni tyn bach yn ein stop ginio gyntaf. Felly atgoffa ni nawr, ni ddechreuais i fita'r cywiar, ond oedd na saws i fynd drosto fe hefyd. Goffa ni'r saws. Do, so'r cywiar, y llysiau mewn i'r ffwrn. Ar y diwedd, beth dwi wedi gwneud yw cyfuno bach o tahini, sef past yr sesame seed. Okay? So Mae'r blas tyma bach fel peanut butter. Okay? Bach o arlleg, halen y ffypur, zest a sydd un lemon a bach o fel i felysu. A mae hwnna, a fi wedi bach o parsley yn hwn. Mae'n neud saws bach. A mae jyst yn neis i ddod i mewn dotia bach drosto fe. Mae jyst yn felysu, mae'n rhoi blas o lemon a mae'n yn gweithio'n gret gyda yr cyfuniad o llysiau a cywiar. Hyfryd. Cig brown dy ti fyna. Fi'n lygo, na ble fi'n lygo gyda ffowlin a'r crôn. Cysylltwch am yr eseitiau fel i'ch wneud fel arfer. Wrth gwrs, o'n nawr te, mae rhaid i gael bach o bwding. Mlaen at y gacen, ie. Cacen syml, cacen 150 yw hwn. Be mae'n golygu? Beth mae'n golygu yw 150 o siwgr, 150 o fenyn, 150 o flawd hunan godi a 150 o almonau. Mae ffordd rwydd i gofio, de? A 2 wi. Un sy'n fyna, mae 2 mewn fan hyn yn barod. Ac yn well yn ni, so ti'n gofio becsom y top, achos fel wedi si gyda, mae Mae Benny Weired. Wel, ti'n gorfod becsom dan o, a ddyn gosod ti ffam mewn munud. So mewn ar almonau, mae'r almonau yn neud e'n fwy o gacen na mae o sbwng, ac felly mae'n cadw'n llaeth, a mae'n un o'r cacen yna sydd felly'n well yr ail ddwyrnod hyd yn oed. Felly mewn ar cyfan fel yna. Achos cacennau, ti eisiau bita nhw ffres, yfe? Odyd, ond mae hwn, ti'n weithio, mae'n mynd fwy moist drwy ffordd neu gilydd. Nawr, os ych chi'n ffindo fel hwn fan hyn nawr, mae wyau bach gyda fi fan hyn, so tip bach i chi, os ydy'r wyau yn fach, beth fi'n tueddol yn neud, mae'n gweud 2 wy, os dwi ddim cweit digon, dodwch 1 melynwy ychwanegol. Ac falle fe 3 wy normod, yn wedig os nhw'n rhoi mowr, ond os ydyn nhw'n fach, melynwy, ie, yr ioc na yn y canol, os chi'n teimlo bod eisiau yr wy cyfan, llwch chi wedyn ychwanegu y gweddill, neu llwch chi ychwanegu just dropyn bach o lath, just i wneud e'n bach yn fwy llac. Fel bod e'n llifo yn hytrach na fod yn hollol stiff. Felly dyna hwnna wedi wneud. Beth sydd gyda fi fan hyn wedyn yw to 50 gram o fel, 50 gram o, fi'n fawr meddwl nawr, o, beth sydd gyda fi? Mel, lemon? Siwgr a menyn. I wneud rhyw fath o saws, Oedd y cyfan wedi toddi, oedd fi 3 pentwr, ond i'n meddwl, soi moyn rhedeg mas o amser tro ma to. A fi di defnyddio teclyn bach. Rydyn nhw'n gweud mae'r yna'n berffet. Torri yna mewn i darnau bach. Mae hwn yn neud, mae fel rhyw fath o ta-ta-ta. Ti'n modd yr un, lle ti'n dod i pastry, ond yn hytrach na'r pastry, i ni'n mynd i ddefnyddio yr sbwng. Felly tra bod yna'n coginio, ti'n mynd bach, fi'n mynd ymlaen at y tin. Llwch chi ddefnyddio'r haen, os nag yw'r cweit yn ffitio, jyst dodwch e o gwmpas fel yna, stretchwch e i ffitio, neu torri, mae'n bwysig bod papur gwrsain yn y gwylod. Yn hanner to, cadw i droi, a wedyn dod i'r canol yn y canol y tin, torri cilch bach, hanner cilch. Mae hwnna'n wers bach yn unan, yn dweud? Mae'n lot yn... O, perfect. Ti'n wario nôl a ffos rhywun. Plygu, tan bod gyda chi section bach o'r cilch. Siwrne mae hwnna wedi cyrraedd man le mae gyd yn berwi ffwrdd fel yna. Diolch yn mae'n carameleidio gormod ac mae'n mynd i'r fynd i'r ffwrn. Mynd i ddodi hynna yn y gwylod. A dyma nawr, Rodri, le ni moyn cadw fe'n weddol daclus, achos bod e ar y gwylod, bydd y gwylod yn mynd y top. Felly, os ydy'r hwn yn uben, mae'r un sydd gyda fi, dwi'n mynd i cymryd oriau i wneud hyn nawr, ond llwch chi wneud nhw mewn i patrwm bach ac yn y blaen. Ond byddwch yn ofalus, mae'r siwgr, y menyn a'r mel, fi yn gwybod beth sy'n yna, yn mynd yn dwym. Felly, pidwch defnyddio'ch bysiad i symud rhaid o gwmpas. A wedyn gan bod i dal, mae ambell un ar ôl, nes i pigo rhai bwr yma, ond mae rai fi gyfaddach seis rhaid na. Ti'n gwybod feddi? Mae'r hynna yn dod o'r siop. Dim ond llond diwrnod sydd eisiau, a wedyn i ni ddodi y gacen, y cymysgedd yma ar y top. Nawr, fel chi'n gallu gweld, mae fe yn eitha stiff achos yr almonau yna i gyd. Ond beth sy'n rhaid cofio, pidwch a symud e bwyty gormod, neu os chi wedi wneud patrwm bach, bydd e yn symud popeth. A pidwch yn cofio, mae'r menyn sydd yn hwn yn mynd i doddi yn y ffwrn, a bydd e yn llenwi'r tin beth bynnag. So, rhoi ffydd te? Ie. So, yn y pen draw, twch y Benny Weired. Un wedi wneud yn gynharaf? Un wedi wneud yn, ie. Gan i weld y gwylod ar y top. A wedyn, mae'r gwylod yn dod i'r top, mae hwn jyst yn dod i ffwrdd. A beth dwi wedi wneud fan hyn? Wel, mae'n suddo mewn, ond beth mae'n wneud yw rhoi lleithder mewn i'r gacen. O, hyfryd. A wedyn fi wedi just defnyddio bach o siwgr, bach mwy o fwyar i wneud yr saws yma, i arllwys drosto fel yna.
Fatha penwthnos A ma pwsio nawr. fe. Bwrw glaw tu fas, pnawn di sil. Cacen fach, dysher o de. Sy'n byd yn well. A wyt ti'n rhywbeth fel ffilm Downton Abbey, rwy'n fflat? Ie. Nawr, fi wedi cadw rhoi sbar nawr. A hefyd beth sy'n hyfryd yw cwpl o hadau bach Fi'n trio bita lot o rein. Mae'r rhain yn llon protein yn dyn nhw, maen nhw'n dda i chi. A wedyn, i gadw fe'n iachus... Mae'r ffriw wedi cyrraedd. Maen nhw'n barod am gacen, Lisa. Gadw fe'n iachus, creme ffres. Fe hwnna chi, perwch yn shea boys. Ie, diolch yn fawr. Reit, a wych ydych torri fi'n credu. Mae Lisa mynd i fod yn fam. Hwna'n edrych wych. A gyda llaw, ni'n mynd i oli ti, mae'n y stori newyddion heddi, yn 45% yn llai o rhaglenni coginio ar y teledu. Rhaid ni drafod hwnna, to, Lisa. Ie, dwi ddim yn Falle roed i syni. fe'n gwesteion ni. Ie, rofer criw. Ffyr cymer hwnna. Ffyr, ti'n edrych o boes sy'n licio cacen. Mae yna ddigon o llwyau a ffyrciau. Lawr y reis i lywyn, na fe. Na fe. Yn edrych yn hyfryd. War y teg, Lisa. Ydy, mam yn edrych yn hyfryd. Helpwch eich hunan fyna. Gwythyn ni beth yn Lawr i hwnna. coc, ti'n amdani? Gafi oes dwy da. O, dim to. Isio cylleth, isio fforc. Gafi weld. Sy'n mynd i blasu? Diolch. Wel, byddai'n blasu efo na. Ffyr. Un i fi. Byddwn ni'n... Dyna fel. Saws. Rhaid i'n cerddi ein fyd. Wel, rili neis. Ydw i'n mynd heb. Un bach i fynd. Un bach i fynd tro yma. Hyfryd, pawb wedi joio. Diolch yn fawr. A Rodri, mae ti. O, diolch yn fawr. Dyna'r gyfan o fathos arall y bawb. Dim heno oherwydd y rygbi cas newid ebyn llan ymddyfru, ond byddwn ni'n ôl di llun am ddoi. Ie, wedi'r tywydd a'r newyddion yma ar S4C. Gwesti aduniad. Joiwch penwthnos beth bynnag chi'n neud. I ni'n mynd i fita y gacen Ydyn, yma nawr a ni'n mynd i joio. Cadwch yn saff rhag y glaw ar gwynt. Dyra. Rhaid i chi hwyl.